nak kanduang imbawan nayah agak parapek melah duduk nak nyato ujuk kato-kato. Pada jangko takaran umum ukuran pasa nan biasa. Sawajah tentang pengulu pemangku adat di negari. Menaruh sarai pemakaian kriteria kece orang ado sabaleh bilangannya. Manulah jinih nang sabaleh. Pertama Islam. Kedua musti laki-laki. Ketiga banda tajunanaya. Keempat balik berakal. Kelima sehat laya batin. Keenam orang arif babudi alih. Ketujuh peduli jua anak buah. Kesalapan kasiah jaibo pada adat. Kesembilan menaruh jiwa pemimpin. Kesepuluh adil secara jujur. Dan nan kesabaleh ringan mului lama rundiang. Setantang Islam agamonyo itulah sarai pokok tangka. Salua ugamu Islam tertulak jadi pengulu sarai 10 tak balaku. Sebab itu kata ayah. Nan jadi landasan adat urek tunggang tali mariahnyo nyatolah hadis di Quran. Adat besani syarak, syarak besani kitabullah. Kok nyato inyo orang kapia ataupun murtad baliak gagang gugua sugalo kewajiban tangga rangkaian hak adatnya. Usahkan kajadi datuk nak baban pengulu keripangku menjadi sultan pun tak mungkin. Punah warihnya jadi minang babasuh jajak di pusako haram memakai nama suku talantiang di rumah gadang. Baitu bunyi undangnya. Dalian dan indak ragu lai pasang sudah pakula mati. Itu yang pertama. Yang kedua, orangnya mesti laki-laki. Sebab sepanjang ukuran syarak laki-lakinya tu pemimpin babateh pada perempuan. Ar-rijalu qawwamun 'alan nisa. Baitu ayat mengatakan landasan hukum syariatnya. Nan ketiga babanda tajunanaya jaleh pusako pawarisan nyato basasok bajarami basuo pandam pekuburan bukan inggok bukan mencakam bukan pulau orang malaku taluki di dalam ranji. Nan kampe balik berakal alun sampai ukuran umua orang terbilang anak-anak di luar sarai tu namanya. Dia dek koto piliang dek karambia tumbuh di matu warihnya langsung dari mama. Buliah lagala dilewakan walau datuaknya pajaketek. Namun memaci tampu andiko talimpah bakeh nan patui sampai menantinya gadang. Dan kelima, sehat lahir sehat di batin. Kok badan sakit-sakitan, sakit nan tidak kunjung cegak. Salah bau kurang anggota cacat fisik baki cek orang di luar bilangan adat. Atau gilo dalang jo pasiak kan dua sebalah tali gitarnya tu beluak kurang panuah. Indak baruang bake masuk laki lah palang pasa adat pangkik pengulu balarangan. Dan keenam, babudi akhlak betarati. Walau mungkin dipandang mato bantu lai takah punado, tapi ko idui indak babudi laku parangai besu anya akhlak indak menaruah, ilang patui jadi pemimpin. Nan bak menitih kayu lapua ibarat menumpang duduk tiri hanyi serantau anak buah. Dan ketujuh, peduli jua nak kemanakan. Sapan tunggu balo tengah padang ingek taranak tapi cawai. Siang jago malam betanggang panjang caliak nyari yang pendanga adih biarek kemalatiang. Alun saki panawatibo baru tagamang laba jawe tiok tangih makanan tujua. Baitu sipai ronggu balo. Nan kesalapan kasiah dicinto pada adat. Babaiyak sangko je pusako undang-undang berjunjung tinggi. Kok nyampang ragu jo adat ati bainggan menerimo dalam menio baindakan antilah jadi pengulu orang munafiak tu namanya. Santano lai kemengawi adat disai dipakainya. Joko taraso membarei tibola cecek tapabandiang dikatakan adat lakuno lah tinggal caro berpikir mahambek garak pembangunan. Di tangannya adat kecaya tu nak bapitaruah tah kemanci musang menjadi induk ayam. Nan kesambilan leadership pandai menyusun jomato bijak melenggang ketalenggo sesuai agak juajiah. Dialih karajo tukang indak bakasan sambuang paran nan bungkuak makanan tarah nan kasek makanan rawi sesuai mangko tekanak talatak suatu di makamnya. Dan kesapuluh adil secara jujur. Adil dalam menghukum, jujur dalam menimbang di tengah letak tulang punggung. Sakadar menimbang sama barek nak joko mau kuas sama panjang tibo membagi sama banyak alun sampai hakikat adil jujur dan patut diragukan.
Sebab itu kata ayah, samu bare ameh jo perak, ganiah marikan saukuran daging setandi yang juga leme. Itulah zalim banamokan. Acubuang piki yang ranuang kena. Dia ingin babue adil jujur na lurih-lurih tabuang. Angkare kayu sama panjang. Rumah apa nang kataga? Kabaalah bantua rumahnya. Kalau tunggak jo paran sama panjang rasuak sepanjang itu pulo. Taruh kepada kusen pintu anak janjang kasau jolai hingga ke pasak pintu dapua. Ukurannya ampe-ampe meter. Lai ka jadi rumah. Nah, de anak beradik kakak nan adik sadang di TK nan kakaknya to SMA. Dia jajan sama banyak dibari 1000 surang. Maka kejamlah waang kenan gadang indak sampai semangkuak baso. Lobo namanya kenan ketek jajan paremen 300 minum membawa dari rumah. Aba amang kenya dia. Dima terletak kejujuran. Agiah nang ketek 500 bari nang gadang 3000. Itu barunya sadang elok. Mako hakikat adil kejujuran nak ialah meletakkan suatu pada tampek tak pakai alu aja patui seimbang, serasi dan selaras. Di jari letaknya cincin, di langan tekanak galang meliek jemato batin. Nah, iko sarek yang kesabaleh nan pengabisan. Banamu pemimpin tauladan bersambuang ateh di bawah sepaham balik bertimba komunikatif keciaran kini. Baalah helok bunyi rabab nak. Dek pakak orang mendanga beliau melengah saja. Maku paralu besiang ati tumbuh memandang dia terupo. Cito lalu mengkasih sampai sesuai umpan yoikan biduak satondan ke pendayuang. Itulah sabaleh sarek nak. Itu pulo pendapat ayah sepanjang ilmu nanti simpan. Mungkin ditambo tak basuo dek rang cadiak balain sabui dek nan pandai betuka bunyi ujuknya ke situ jo. Ayah membaca nanti sirek tinggal dewaang memahami.